Ekkán thoónor ottú bái honíkka but solaiyé dé lof faiyó né onora? Ekkán thoónottú honíkka but solaiyé dé lof faiyó né? Tóle solaiyé dé manúic asé soóya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóde cér ókkole hoódde ekkán thoónor ottú bóle bái ain but ókkole solaiyé dé asé. Hóde ekkán thoónor ottú, ar zone hóde ekkán thoónor ottú but solai no fare, mogor zodi kucíc goille solai fare hóde. Yíanor maáni buijjó né onora? Ekkán thoónor ottú but solai no fare, mogor zodi kucíc goró ókkololla honódin háro nái hóde. Kucíc goré ókkole bóle fare yó. Yíanor maáni óilde duniyar mazé añára Ruáingga koumottú eduggún duk foonor baade, eduggún tokolif, eduggún zulúm hoónor baade yó añára Ruáingga koumor bútore, zulúm háiye koumor bútore kiyólla tin sair faáth óiye hoódde ziníc yían onora bábi soó. Aijja zodi se éçe kessú matá ókkol asé dé, éçe kessú lidar ókkol asé dé, ei lidar gín zodi se ekkán tebilor mazé honó, ze honó kucícor mazé zodi se nizor koum, nizor koum bicí duk faiyé dé koum buli hoódde ekkán tebilor mazé aitó, aijja eduggún mamala ín noóito yá. Aijja lidar ókkol ekkán tebilor mazé noónor zoriya, ekkán tebilor mazé aibólla kucíc nogorónor zoriya, ziíne zindigi bosór mair háiye, tokolif faiyé, aijjó foijjonto tokolif faátte agiyé goi, yahá tok ki nizor koume koumor uddá, nize koume, nizor koume nizor koumor uddá tokolif faátte agiyé goi. Kiyá? Zodi murubbigín uggúa ói faittó, étolla murubbigín zodi uggúa ói faittó, nizor koumottú nizor koum óile cánti faitó, hoódde ziníc yían. Noóile añáráttu ki dorhari lar hoódde ziníc yían beggúne fottí zone zano, duniyar mazé honíkkáre honíkkáye góror mazé barái nodegói hók hodin. Héndilla mumin duniyar mazé bicí homi giyé goi. Toi nizor hók de asé, nizottú mai fare, dóri fare, loi fare, bol estemal gorí fare, luwa fore de ziníc yían fottí zone zane, zani baade yíanor uore añí kiyá no farer? Yíanor uore aite kiyólla dui tin rasta, sair rasta ói giyé goi, sirif murubbi bethík ónor zoriya. Tóile murubbi zodi se thík ódde óile beggún thík ói zaiboi. Ruáingga koumottú hákiki ki ladde yíanor mazé aái zaiboi. Ruáingga koumor hákikir mazé fottí zon fori zaiboi. Honó koumottú honó koume zulúm no faibó, nizor koumor uore nizor koume zulúm no faibó. Étolla Allattú fottí zone magode Romzan Córifor ruzaré dóri dóri, ó Allah, Ruáinggar lidar ókkol inor zodi se, Ruáinggar lidar ókkol inor zodi se nizor koumottú ki ladde yíanor ujutor mazé zodi hár uggúa lidar zodi ettefakor mazé aái faijjé dé óile íbaré cánti kamiyabir mazé rak. Noóile ó lidaroré hálak gor, ze lidare nizor zefolla, nizor zefolla, nizor sifuariré asé kúla rakíbolla bóliyoré, nizor koumoré asé rasta rasta einla dorbodor goríbolla e lidaroré, ítar hándanor uddá duniyattú hálak goré hoiyóre bodduá ókkol onora mago. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyar kúlor mazé onorár muúntu Gazzar mamala soó zuwa. Guñça nitúye miliyóre ekkán ettínor sára Gazzare houwá de asé héçe jahát goróiya ókkol asé dé. Híinor muúntu duniyar kúlor mazé ettó supar pawar nitú fúnjottú hoçi giyé goi dé. Onorár muúntu yá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain ókkol, kessú gairot gorónne. Ó Ruáingga koum. Duniyar kúlor mazé nitú hoódde íbattú aró pawarful, Amerikattú aró pawarful honó dec nái yá. Tóile Amerika hoódde íba guñça nitú, nitú. Tóile íte zikká asé, guñça nitú dec beggún ikká asé yá. Hé duún dec miliyóre ekkiní sára ekkán Gazzare duniyattú de asé aijjó mitháibolla kucíc goijjé dé. Ful pawar sára de asé mitháibolla kucíc goijjé dé, kucíc goríyore de asé kucícor mazé kamiyab no, taráttu holla zukabólla óiye. Kiyá? Allah wala ókkolor, Allah wala ókkolor, Allar namor mazé kurbani goré dé híinor kimot onora soó. Aij fúnjottí eduggún manúic moronor baade yó, harfuz ziyán hoddúror mazé thíkana sára ónor baade yó aij fúnjottí zibá de asé tarálla bóli joddujahád gorér, íbar hórafir mazé de asé honó uggúa insán, íbar zoriya añára edún duk faiyí hoódde, hé ziníc yíanoré honó uggúa insán onorá lof faiyó no dé. Híinoré de hákiki musolman, híinoré de hákiki de asé imandar ókkol. Añárár koum de asé eduggún duk foonor baade yó aij fúnjottí duk faátte agiyé goi dé. Éçe edde de asé ezzonor ezzone hóraf bana sódda, ezzonor fisóttu ezzon forar mazé agiyé goi. Aij fúnjottí zibáye kurbani gorér, Nizor dinolla buli hoi, nizor dinoré basabolla buli hoi, nizor koumoré basabolla buli hoi, íbar hórafir mazé asé cótacóti fori giyói. Étolla añára honódin kamiyab óinor mazé nái, zodi kamiyabor rastar mazé aá foredde óile, añára e musolman Gazzar mazé asé de, íin musolman, íin imandar ókkol, íinor ikká saiyóre ibrotolla hásil goró, fottí zone. Zedún manúic ite hóraf, ite hóraf, aññí gom, e rastar mazé fori táikko, ite de asé, utarar ikká sai, o imandaror ikká sai, onora de asé, ibrot hásil goró. Tóile ettór nitúr pawaror dormiyan mazé Bormar hókumot odda Mog bagi hoódde íinor pawar honókkan jiníc odda no, dúl borabor odda no, dúl borabor odda no. Gazzar mazé asé de musolmanor dudún, sairó musolman añárattú asé, sairóttor zobin añárattú asé. Tóile alhamdulillah, sair guna de asé, powerful ó añárar koum. Hár etubare. Tóile onora só, ibrot hásil goró, imaniyotor de asé fozilot, imaniyotor pawar, Allar rahámot, hoddúr fúnjottí iman, sóiyi iman loiyóre sole de híinoré Allah raké de, Allah sáat de de. Étolla fottí zone de asé yíanor mazé aiyó, ibrot hásil goró báiyain ókkol. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.